Martin Allik, viimane start siin Euroopa meistrivõistlustel 50 meetrit rinnuli. Uus isiklik rekord 28.40. Kuidas sa rahule selle sprindiga? No, pole kunagi oskanud 50 ujuda, aga tuli isiklik, ma jään rahule. Kuidas tehniliselt kõik klappis? No, võib-olla tegin liiga palju tõmbeid, aga finish üldse ei klappinud. Võib-olla oleks mingi paar kümnelikku maha saanud. Oli närvus sees ka enne viimast starti siin? No, ei olnud, 50 on nii lühik alati ühe närvi sees. Kuidas üldiselt rahule jääd siin kõikide konnaujumistega? No, üldiselt jään rahule. Kaks isiklikku tuli ja üks hooaja tippmark. Mis hindes endale paneksid, kui oleksid koolis? No, 4-. Mis plaanid pärast Berliini on? No, paar nädalat puhkust ja siis jälle treenima MM-iks. Mis järgmise aasta suur eesmärk on? No, isiklikud võida muidugi. Rohkem ei tea. A tiitlivõistlustel? No, ma ei taha nii kaugele mõelda veel. Ma puhkan, hakkan treenima, siis vaatame. Olgu palju edu, Martin. Jah.